Na targach Warsaw Pack jesteśmy pierwszy raz, natomiast w naszej ocenie targi mocno się rozwijają i idą do przodu i w perspektywie czasu mają szansę stać się jednymi z największych targów w branży technik pakowania w Polsce. Nasza pierwsza obecność była dla nas sporym zaskoczeniem z racji dużej ilości potencjalnych klientów, stąd zdecydowaliśmy się przyjechać tutaj w tym roku i nadal jesteśmy bardzo zadowoleni z udziału. Jesteśmy drugi raz na targach Warsaw Pack. Jako firma dostarczamy elementy automatyki i widzimy bardzo duże zainteresowanie osób, które przychodzą na targi stricte szukając rozwiązań z zakresu pakowania, dzięki czemu jesteśmy w stanie pokazać rozwiązania dedykowane właśnie pod te rozwiązania. Poznajemy nowych klientów, których jest z roku na rok coraz więcej. Jesteśmy polskim producentem urządzeń konfekcjonujących, działamy głównie w branży kosmetycznej i chemicznej. Dostarczamy linie dozujące, zamykające, etykietujące. Z każdych targów mamy coraz więcej klientów i liczymy, że po tych targach również będziemy mogli pozyskać kolejnych naszych zadowolonych klientów. Jesteśmy z Wami od samego początku, od pierwszej edycji targów. Widzimy, jak prężnie rozwija Wam się organizacja targów. Myślę, że w perspektywie 3-4 lat Poznań pójdzie w zapomnienie i Warsaw Pack będzie tutaj numer 1, jeśli chodzi o targi tego typu w Polsce. Jest bardzo dobry dojazd z każdej strony Polski. W zasadzie nie ma tu przypadkowych ludzi, tak? Są ludzie bardzo konkretni, z konkretnymi pytaniami i przychodzą bezpośrednio zapytać o coś, co ich interesuje, a nie tworzą wizji, nie tworzą biznesu na naszych oczach, tylko mają już konkretny plan i przychodzą z tym planem do nas, żebyśmy im pomogli jakby wdrożyć go w życie. Tutaj na targach w Ptaku jesteśmy pierwszy raz. Jesteśmy bardzo zadowoleni, bardzo profesjonalna obsługa, bardzo profesjonalne stoiska. Można spotkać bardzo ciekawych, interesujących ludzi i zdobyć bardzo wiele interesujących tematów. Generalnie rzecz biorąc, wydaje mi się, nawet jestem przekonany, że wrócimy w przyszłej edycji tutaj na targi. Tutaj spotkaliśmy wielu naszych klientów, z którymi aktualnie współpracujemy. Mamy też bogate doświadczenie z nowymi klientami, którzy dość licznie odwiedzają te targi i mamy nadzieję na owocną współpracę w najbliższym czasie.